Etu jaga tu Jesus laga disciple Saint Thomas tai rest kura laga jaga ekta ase aro etu jaga tu ekdam Christian karne ekdam historical place ekta ase. Etu jaga tu tate bishi manu khan etu jaga sabole alag alag jaga para bishi Christian manu khan visit kuri thake. Etu bishi sundur aro ekdam bhal jaga aro ekdam ashirbad pa laga ekta jaga ekta ase Christian manu khan karne. Saint Thomas se hi de lang bulum ko noksa lang.